Action. On naît seul, on vit seul, on meurt seul. Seul. Toujours seul. Et même quand on baise, on est seul. Seul avec sa chair, seul avec sa vie, qui est comme un tunnel qu'il est impossible de partager. Et plus on est vieux, plus on est seul, face à quelques souvenirs d'une vie qui se détruit au fur et à mesure. Une vie, c'est comme un tunnel. Et à chacun son petit tunnel. Mais au bout du tunnel, il n'y a même pas de lumière, il n'y a plus rien. Même la mémoire se décompose avant la fin. Les vieux le savent bien. Une petite vie, des petites économies, une petite retraite et puis une petite tombe. Et tout cela, ça ne sert à rien. Strictement à rien. Même les enfants, ça ne sert à rien. Dès que leurs parents n'ont plus rien à leur donner, ils les foutent dans des hospices pour qu'ils crèvent d'une maladie rapide et pas trop coûteuse. Même les enfants n'en ont rien à battre. L'amour filial, ça n'existe pas. C'est un mythe. Ta mère, tu l'aimes parce qu'elle te nourrit, qu'elle te donne le sein. Et ton père, parce qu'il te prête du fric. Mais quand les seins de ta mère se sont desséchés et qu'il n'y a plus de lait à en tirer, ou que les poches de ton père se sont vidées de leur fric, alors il n'y a plus qu'à les mettre dans un placard lointain, pour qu'ils crèvent seuls et en silence. C'est comme ça. C'est la loi de la vie. Ce n'est que lorsqu'il y a un héritage à toucher que les enfants font semblant d'être gentils, mais quand tout l'héritage c'est un frigo ou une télé, alors ce n'est plus la peine de faire semblant. Ou alors vraiment le minimum, juste de quoi se donner bonne conscience. Un coup de fil par mois, quelques larmes au moment de leur enterrement, et on est quitte avec son devoir. L'amour, l'amitié, tout ça, c'est du pipeau. Ce sont des illusions. Des illusions de jeunesse qu'on entretient pour masquer que tous les rapports humains ne sont que du petit commerce. Parler d'amitié et d'amour, ça nous arrange, mais par calcul. La réalité, elle est bien plus vénale. Ta mère, tu l'aimes parce qu'elle te nourrit et t'empêche de mourir. Ton ami, tu l'aimes parce qu'il te trouve un travail qui te donne à manger et t'empêche de mourir. Et ta grosse, tu l'aimes parce qu'elle te fait la cuisine, te vide les couilles et te fait des enfants qui devront te protéger quand tu seras vieux et que t'auras peur de mourir. Mais il suffit d'avoir giflé une seule fois son môme pour qu'il se venge quand tu seras vieux. En fait, cette gifle, ça l'arrange énormément. Et quand il te foutra à l'hospice, elle lui servira d'excuse pour masquer le désintérêt naturel que n'importe qui éprouve à l'égard de ses géniteurs. Non. Baiser, ce n'est pas un bon calcul. Ça coûte même très cher. Mais ça fait passer le temps. Et c'est quand le désir de baiser est parti qu'on se rend compte qu'il n'a jamais rien eu d'autre dans cette putain de vie. Rien qu'un programme de reproduction inscrit au fond de nos tripes et qu'on se croit obligé de respecter. Naître malgré soi, bouffer, agiter sa queue, faire naître et mourir. La vie est un grand vide. Elle l'a toujours été. Et elle le sera toujours. Un grand vide qui pourrait parfaitement se dérouler sans moi. Mais moi, je ne veux plus jouer de ce jeu-là, moi, je ne veux plus. Je veux vivre quelque chose de personnel, d'intense. Je ne veux plus être le dernier boulon interchangeable d'une énorme machine. Le jour de ma mort, je ne veux pas avoir l'impression d'avoir vécu les mêmes conneries que les millions de crétins qui s'entassent chaque jour sur cette planète. En somme, ce que j'ai vécu, le dernier des trous du cul l'a vécu lui aussi. Il faut que je me trouve une raison, un prétexte, au hasard, n'importe quoi pour avoir envie de vivre encore 20 ans jusqu'à ma mort. Coupé.